Zator, Krzywy! Ruszajcie się, przygotujcie sprzęt! Gdzieś polazło potworzysko. Trzeba będzie przywabić. A ty to kto? Właśnie miałem wam zadać to samo pytanie. Zarówno druga, jak i trzecia odsłona Wiedźmina utrwaliła nam wizerunek rębaczy z Greenfried jako ogromnych, mocno umięśnionych mężczyzn przepasanych pasami skóry. Jak najbardziej jest to prawda, o ile mówimy o czasie wolnym od pracy. Od razu pozwolę sobie wtrącić małą uwagę, iż oryginalna ekipa rębaczy, ukazana w prologu drugiego Wiedźmina, ma znacznie ciekawsze i oryginalniejsze modele postaci, niżeli te ukazane w Wiedźminie III. Oczywiście to są inne osoby, ale jednak. Wracając jednakże do pierwotnej myśli, rębacze nie szli w bój niczym berserkowie ze Skellige. Na łamach opowiadania Granica Możliwości, gdy pierwszy raz usłyszeliśmy o rębaczach, możemy wyczytać, że używali zarówno zbroi, jak i hełmów, a ponadto zależnie od wariantu potwora, z jakim im się przyszło mierzyć, na pancerz dodatkowo nakładali skóry. Miały one rzecz jasna zwiększyć ich odporność na monstra ziejące gorącą parą bądź jadem. O ogniu nawet nie wspomnę, choć wtedy podejrzewam, że musiały być czymś naprawdę dobrze nasączone. I zgoda, w przypadku drugiego wieśka, jeden z rębaczy Niszczuka, po tym gdy powiemy, że na pomoc amuletu w walce nie mają co liczyć, oznajmia, że idą po blachy. Po udanym szturmie, choć nie dla samego Foltesta, gdy przychodzi nam spotkać młodego, opowiada on nam, jak to obili go po pancerzu. Trzeci Wiedźmin poszedł już w tej materii nieco na skróty, bo gdy spotykamy inną ekipę rębaczy w Toussaint, polującą na bazyliszka, idą oni już do walki niemalże bez jakiejkolwiek ochrony. Bez wątpienia to silne i wielkie chłopy, ale porwanie się na bestie z ostrymi jak ostrza szponami jest lekko mówiąc nieroztropne. Co nieco zaskakujące ze względu na ich typowo wiedźmińskie zlecenia, walczyli również konno. Geralt na łamach opowiadania Granica Możliwości jasno dał nam do zrozumienia, że choć rębacze gracją i wyrafinowaniem w walce nie grzeszą, to są skuteczni jak mało kto. A przecież o ową skuteczność przy rozliczaniu się i walce na śmierć i życie rozchodzi się najbardziej. No chyba, że trafia się na przeciwnika, który nie jest byle widłogonem czy zielonym smokiem. Tak, Borch, mówimy tutaj o tobie. My są starzy przyjaciele. Chcieliście zgwałcić starego przyjaciela? Tylko czarodziejkę. Chciałeś zabić smoka, a czarodziejka chciała, chłopi chcieli, wszyscy chcieli. A wiadomo, nagroda jedna była. Tośmy się trochę posprzeczali. Zamieszanie się porobiło. No, bitka była. Powiązaliśmy was jak wieprzki, znaczy ciebie i czarodziejkę i poszliśmy na smoka. Ale takie nam manto spuścił, żeśmy rany lizali przez pół roku. A wy i tak się uwolniliście. Co to za czarodziejka? Taka czarniawa. Jak jej było Niszczuka? Jennifer jakaś. Na koniec kilka znanych faktów. Rębacze są odpowiedzialni za wytrzebienie wszystkich widłogonów oraz oszluzgów w Redanii, co nie oznacza, że wywodzą się z kraju Radowida. Ich siedziba, a zarazem szkoła, znajduje się, a jakżeby inaczej, w Greenfried, a to leży na terenie Ligi z Hengfors. Do walki wykorzystywali wielkie dwuręczne miecze, topory, jak i również koncerze, gdy walczyli konno. Jest to broń charakteryzująca się bardzo długą i wąską głownią, używana przez kawalerię. W trzecim Wiedźminie używali również kurz, co jest stosunkowo rozsądne zważywszy na latające cele. To już w sumie wszystko, czego dowiedzieliśmy się o rębaczach podczas wyprawy Niedamira na Smoka. Oczywiście w tym materiale chciałem skupić się jedynie na ich wizerunku oraz ekwipunku, dlatego też z premedytacją nie zagłębiałem się zanadto w przygodę z gołym torsem Jenny, bazyliszkiem czy amuletem ze świątyni nieopodal twierdzy lawaletów. Wzięliśmy te nowicjuszki i spatrolowaliśmy, że W tym materiale to już by było na tyle. Jeśli materiał się wam spodobał, to wiecie co robić. Ja tymczasem dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia.